Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. To. Ase chirandi tomenyete, nkonyora ore ng'a abanto nabange bamenyete ase chirandi echio, okonyora ng'a elaini eye abageni mbamenyete ororo, elaini eye abageni mbamenyete ororo, korwa magega abageni mbamenyete ororo. Yatokana ng'a kera omonto nabwate endoo yaye ase akobeka eubi yaye, edustbin, Ekero omonto naterekeire isiko iga abwo, yatokana ng'a aye eyao labda kwabegete egaichora, kwamanyire korwa ororo akare yaichoire, kwamanyire kobwata kwang'eire koruta bono inse abwo yareta obochafu bonde. Ase eng'encho ng'a egunia ere onye yaichoire gose endoo eria kwabeire obochafu yaichoire, bono obwenerete gokora ki? Obwenerete koimprovise eyao kwabeka kando ase eng'encho eria yaye yakora ki? Yaichoire. Gose ne kware kwarwete gusii okagenda gose Nairobi. Gwanyorire ng'a nkwairete amatoke ororo, labda amasabo aichoirie ase akando karia kwae kwaetwe agake igo. So rende, ebinto buna ebi ekero kwa yaichoire, kwamagoro kwange kobeka nse abwo, chingi chiachire, chiachire mpaka ase chichinani. Bono ebinto ebi mbiri gochia biagokia ase eng'encho ng'a obochenu mboganeirie ase abanto bamenyete. Yatokana ng'a chingaki chinde aye omonyene kwanekeire gose na emoba yago yome, gose na egetambaa kiago gose na etowel yago obutorete buya igo okomoperia enyomba yago, yatokana ng'a oyonde ochire obogoria ochire komoperia, naende ochire komoperia araria ase chinyomba chia obochenu imagine. Ase eng'encho ng'a ekwanyebeka yome egere naye nere ogotumeka nyomba. That's why ekoboria ng'aki ebinto buna ebi bikogechia, naende igo ribaga okonyeirania gose ekero kwanyetumire kwanye kwanyesibia buya igo buna yarabete naende kwanyeanekera, yatokana ng'a kwayeirire, gwatumekire, kwanyetigire ase kwanyetigire, okay eubi eria ni buna nateba ng'a labda eubi eria yaichoire ribaga onye onye kobeka buya igo onyetuntube buya igo chingi chiaichoire, bono ebinto ebi mbirichio biagokia ase eng'encho ng'a obochenu mboganeiri ase mwanyabanto. Naki ekogera inche mokogoti nkobori ng'a embu buna eyio etabi buna eyio, ebikora buna ebi ogokora ase eng'encho ng'a kwarusirie emopa, gwachire gwatumiire, ribaga okoyeirania gose ribaga ogosaba, okay kwairire of course eh, tosabeti, lakini tokoirania, inki ekero okonyeira naende mwisho atorochi kwayeirania. Bono naki ekero nkobori ng'aki embwa eyio, etabi eyio, eyio bono ogenderete gokora, kogechia abande, lakini aye ekogogeti. Inee! Gaki, igo mbuya? Nonya nari nka ase tomenyete emechie ao ao, nkonyora ore ng'a labda bororo bagosiba, bororo bagosiba ekiabo, yatokana ng'a labda oigure estory gete yago, gose mwa gose kwamogechiri nchera ende yonsi, yatokana ng'a bono otake advantage ya okong'ea kogosomera ng'a. Ng'a aye mokogoti, aye, aye nomonto omobe kabisa, naende naki eke gwakorete moiso onde bono, yatokana ng'a naende kwang'ea gokumia ng'aki, ng'aki bono oyo agokwana. Yatokana ng'a esito nere aigwete ase egete, ong'eire bono kogotebia, na kogosomera, na kogotebia ebinto binde bitaiyo. Aye, ngwakorete gento gete, naende oche okore bo, bono otake advantage ya ogotinda, ong'ea kogosomera. Mambia gokomobora naki, nki ekere bono kware gokwana, ng'a araria, ng'a inche natindete timaeti kende, lakini. Already odelivire emessage eyio etari engiya gocha asore, onye amagoso abeire, nabo ogocha omote ng'aki yaya oyominto naigwete gento gete kere iga, riria ore fresh, lakini tiga gotake advantage ng'a igo otindete gose igo onywete, kwang'ea gosomera mokogoti, naende abwo abwo abwo, tari ogosomera gwoka, okomorama nkoro ororo ime, bono ebinto ebi mbiri gochia biagokia ase eng'encho ng'a inche nabo nkoenda aka esayo nabo gotwa nko nkoimokia hatua, naende yatokana ng'a kwang'ea goteba ng'a. Ng'a inche naroche kende natindete, tiga gotake advantage y'ogotinda na gosomera omonto ase eng'encho ng'a embwa eterochi yagokia. Onye kobwate ring'ana gochia ase omonto, motebi riria ore fresh, naende mochike mote ng'a nimbwate eng'ana ngocha kogotebia. Lakini tiga kwenda kwanywa, gwatinda, kwang'ea gosoma, kwang'ea gokwana ama amang'ana aya atari amaya, kwang'ea koragereria, ebinto ebi mbiri gochia biagokia. Ase eng'encho ng'a aye oroche mbuya ogokora, nonya gochia ase Nyasaye tari buya, ase eng'encho ng'a embwa eyio, etabia eyio. Teri engiya, naki ekero nkoboria ng'a Inee, gaki igo mbuya? Na kero kende, labda nkoenda twarenge ekanisa, naikire gati iga, bono labda nakonyorire, nagokwaniri, nakoboria ng'aki nka mbuya ere, abanto mbuya bare, gwantebirie mbuya bare, bono yaikera ng'a bono otagete totenene ong'e kong'eresa ase nare kogenda, gose na ekanisa nare gochia, gose na esabari gete nare gochia, ng'a bono kwanyora ribaga riogontebia amang'ana aria yabwenerete oche gose ninka toikaranse toyatatwe, ng'a orobebe roria naki bono oroche rore, naigwete sijui nini na nini, binto ebi mbirochio biagokia ase eng'encho ng'a tomaeti ase ngochia ritang'ani, labda orabasa gonsaria enkoro ase nare nare gochia nkore ebinto biane, aiga nokong'a chingaki ng'aki, chingaki echi, ninche ng'iche, toikaranse, tokwane abere atato. Ase eng'encho ng'a ndire rinsumbuete ase enkoro yane, igo nario ekoba boronge. Lakini tari okonyora nchera, kwang'ea gontenenia, kwang'ea gontebia aye otagete twatenena, ase nare kogenda nanyorirwe, nkogochia goteba ng'aki yaye koratiga, ng'a yaya obwate obochai, sijui nini amang'ana amange atokana. Sasa okonyora abanto abange bagotaka onye ndiri okobua, baria bakobunga chi chigari chiabo mpaka ebirore mpaka igoro, tari ogwancha kwabo, gose omonto akore na epikipiki ase distance ere enke, Ase engencho atagete goafoidia ebinto ebinge enchera iga iga nkomotebia ore amang'ana amange sijui nini nkomotenenia ore korangorera gento gete entaoni kwarwete, ebinto buna ebi mbirochio biagokia. Naki ere nkoboria ng'a inee gaki igo mbuya? Inee gaki!